إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, li pe permet nou pou nou kontigne avek nou seri de bann program e avek tem Le Rappel du Jour avek zot. Inshaallah, dan nou sesion dozordwi, nou pou koz konsernan lefet ki nou pe apros avek le mi du mwa de Sha'ban. Alor, ena sertenn bann regleman, sertenn bann lansegnman inportan ki sakenn parmi nou, nou pou bizin pran konesans de sa, e dan sa period la, afin ki nou kapav ador Allah subhanahu wa ta'ala lor seki bon, an konformite avek sunna du Profet alayhi salatu wassalam. Mo zis rapel zot enn hadith ki nou ti site dan le komansman, vedir dan enn sesion e enn ou de sesion presedan konsernan le mwa de Sha'ban, zis pou dir zot ki le mwa de Sha'ban, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou ki pou ena boukou dimoun ki pou ignor sa mwa la. Hadith ki nou ti site, raporte par Usama ibn Zaid dan An-Nasa'i, dan lekel li dir, mo finn demann le Profet sallallahu alayhi wa sallam, O Mesaze d'Allah, mo pa finn trouv ou gard roza dan kit mwa kouma ou gard roza dan Sha'ban. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa mwa la, dimoun pa donn li latansion. Sa mwa la, dimoun pa donn li latansion. Ant Rajab e Ramadan, vedir le mwa de Sha'ban, e se enn mwa pandan lekel bann aksion et elve ver Rabbul Alamin. Mo kontan ki, kan mo aksion pe et elve, mo pe gard roza sa linterval la. Kifer nou finn resit sa hadith la, kifer nou finn rapel ou de sa hadith la? Parski nou trouv an verite kouma boukou bann dimoun, zot fer erer. Ki erer? Erer, nou kit seki kler, seki mansione, seki otantik. Nou ignor li pou nou al sers bann kiksoz non fonde, pou nou al lager lor bann kiksoz non fonde, doute, anbigu, pou ki nou met an pratik. Sa se enn erer grav dan din. Sa se enn erer grav dan din. Kouma nou kapav kit seki la, kler, otantik, san okenn anbigite, parol du Profet alayhi salatu wassalam, alor pou ki nou al fer seki pa bizin? Fas a sa hadith ki devan nou la, nou pe trouve ki sunna seki ete konsernan le mwa de Sha'ban. Sunna konsernan le mwa de Sha'ban, dan sa hadith otantik la, se gard otan roza ki nou kapav. Vedir gard boukou roza nafil. Sa se sunna du Profet alayhi salatu wassalam an seki konsern le mwa de Sha'ban. Pa negliz sa mwa la, pa ignor sa mwa la. Pran li kont, donn li enn konsiderasion. Alor, li fos pou dir ki vedir non. E ahlul athar, ahlul hadith, bann ki swiv, vedir, e lepa de nou bann predeseser, lor manhaj salaf, ki nou ignor ibadat Allah, oubien nou pa donn bann mwa zot linportans ki zot merite, nou pa fer, nou pa kontan fer ibadat, tousala li manti. Li pa vre pou dir kifer, parski anverite, kan nou get bien, ser frer, ser ser, seki inportan, se nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala dapre, nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala e dapre sunna. Nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, dapre seki mansione. Nou pa fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala dapre tradision, dapre koutim, oubien dapre nou lespri, oubien dapre seki nou, nou pe trouv bon. Alor, e sirtou pa dapre bann kiksoz ki non fonde. La, li inportan nou atir zot latansion, li bon, li inportan zot konpran bien, bann frer e bann ser. Enn de bann gran diferans, vedir, lor sa manhaj la, enn de bann pli gran diferans, enn de bann kiksoz ki nou met boukou lanfaz e ki se sa ki difer, ki rann nou diferan de bann ki fer lekontrer, se ki pa tou kiksoz ki nou dir ena enn hadith lor la, savedir nou pe bizin fer, nou pe bizin fer li. Parski kifer? Parski pa tou hadith ki se bann hadith otantik, pa tou hadith ki nou lir, ki nou tande, ki dimoun prezant devan nou, ki nou bizin aksepte li kom enn sours de nou din pou nou met an pratik. Alor, dan sa sapit la, dan sapit, vedir Roza Sha'ban, dan sapit lanwit e 15em Sha'ban, Roza landime, lanwit 15em Sha'ban ki koni kom lanwit Shab-e Barat, e ankor boukou bann lezot, vedir ibadat ki finn rant dan lavi dimoun, dan lemwa de Sha'ban. Alor, li bon nou dir zot de le depar, bann frer e bann ser, se parski sa bann hadith la, pa nou, se bann oulama, se bann savan dan le domenn, bann savan dan le domenn di hadith, ki zot finn dekret sa bann hadith la kom bann hadith non fonde, kom bann hadith daif, ki vinn, vedir bann informasion doute, anbigu, alor ki normalman, vedir nou pa sipoze pe pratik enn ibadat e bazan lor enn hadith non fonde, bazan lor enn hadith feb. Nou get lakestion de roza, ser frer e ser ser, les nou met li kler, kouma dimoun, e sa se enn prediksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn lepok pou vini kot dimoun pou kit sunna ki kler, pou zot al atrap, vedir bid'a. Bid'a pou vinn sunna, sunna pou vinn bid'a. Vedir dimoun pou kit sunna di Profet alayhi salatu wassalam par lignorans oubien par neglizans oubien parski zot finn avegle deryer koutim, hein, de zot bann anset oubien de zot bann sosiete, de zot bann kiltir. Alor, zot pou kit sunna ki kler e zot pou al adopte bann pratik, bann koutim, bann labitid, oubien bann kiksoz ki repoz lor bann hadith, vedir fabrike oubien non fonde. Kan nou koz konsernan roza dan lemwa de Sha'ban, kouma nou finn aprann, ser frer e ser ser, nou finn aprann. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki roza dan lemwa de Sha'ban, kouma nou ti aprann, vedir atraver plizier hadith, nou pe mansionn enn ki nou ti deza mansione, hadith Umm Salama radiyallahu anha dan Tirmidhi, kan li dir, mo pa finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam gard roza de mwa siksesivman, eksepte Sha'ban e Ramadan. Vedir sa montre ki kantite roza li finn garde dan lemwa de Sha'ban, vedir ki ti paret koumadir li gard de mwa roza siksesivman. Me kouma nou ti dir, li pa gard li konplet, me li gard boukou roza dan lemwa de Sha'ban. Li gard boukou roza dan lemwa de Sha'ban. Alor, kouma eski enn dimoun, li kapav, vedir, pa interes avek roza? Kapav petet dan lemwa de Sha'ban, nou'nn ariv 12, nou'nn ariv, vedir 12em Sha'ban. Hein? La, nou res trwa zour pou ariv lamwatie Sha'ban. Li pa'nn interes gard okenn roza dan lemwa de Sha'ban. Li pou lager pou li gard roza 15em Sha'ban. Kouma eski li kapav kit enn sunna di Profet alayhi salatu wassalam, ki kler, ki mansione, ki le Profet d'Allah finn gard boukou roza dan lemwa de Sha'ban, pou li lager, pou li gard roza, vedir 15em Sha'ban, sa osi, enn roza ki li pe spesifie akoz enn lokazion spesifik, landime lanwit Shab-e Barat. Alor, kouma eski nou kapav kit enn sunna etabli pou nou al ver enn kiksoz ki, dayer, li anbigi, kouma nou pou trouve, kouma nou pou gete, inshallah, e a la limier parol de bann oulama. Ser frer e ser ser, sunna etabli konsernan roza. Ena, ki kantite hadith ena konsernan roza nafil? Roza nafil konsernan plizier bann tip de roza nafil. Kot letan pa permet nou pou amenn tou pou met devan ou. Samem ki nou anvi fer konpran. Samem ki nou anvi esey dir nou bann frer, nou bann ser, servi zot lintelizans ki Allah finn donn zot, pou ki zot konpran zot din, pou ki zot rezone konsernan din. Din, se pa enn kestion ki, non, mo'nn ne dan sa jamaat la, mo'nn grandi dan sa jamaat la, mo'nn aprann toultan avek sa maulana la, vedir, ziska lamor, mo pa pou bouze depi la. Ziska lamor, apar seki mo'nn aprann isi, pena nanye ki mo pou kapav aksepte kom laverite. Sa se pa din, ser frer e ser ser. Konsernan nou dunya, zame nou pa rezonn koumsa. Ki kantite kiksoz nou'nn sanze konsernan nou dunya? Ki kantite labitid nou'nn sanze? Ki kantite kiksoz nou'nn rekonet? Non, mo pa ti konn sa. Kan mo'nn konn li, mo'nn trouv ena bienfe ladan, mo finn sanze. Mo pa'nn dir non, be 25 bann ane mo'nn fer sa, res, hein, dan mo tigit lavi, mo pou al sanze. Non. Konsernan nou dunya, nou'nn konpran. Kan ena, nou'nn konvinki ki non, sa se seki vre, sa se seki ena plis boukou benefis, alor pena okenn dout. Vedir, o pli vit nou finn sanze. Alor, pena dout konsernan din, osi lontan ki nou pa sanze, osi lontan ki nou pa finn gagn prev, osi lontan ki kiksoz la, li pa finn kler devan nou ki se enn kiksoz etabli, bazan lor Koran e Sunna. Par exanp, ser frer e ser ser, ki fer lager lor enn zour roza, 15em Sha'ban, landime 15em Sha'ban, an seki konsern roza Ayyamul Bid. Ena dimoun, si ou pou dir li Ayyamul Bid, li dir, "Ki ete sa? Ki ete Ayyamul Bid?" Li pa kone. Li pa finn tande mem zame Ayyamul Bid, se kwa? E pourtan, se pourtan, Ayyamul Bid, se enn roza ki pandan tout long lane ena. Enn roza ki pandan tout long lane nou sipoze garde e ki vedir ena boukou benefis ladan. Se kwa Ayyamul Bid? Roza trwa zour sak mwa. Sak mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard trwa zour roza. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir dan Bukhari, li dir, "Mo kamarad intim, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ti donn mwa trwa konsey ki mo pa pou abandonn sa ziska mo lamor. Premie, gard trwa zour roza sak mwa. Deziem, fer salatul duha. Trwaziem, fer salatul witr avan al dormi." Alor, dan sa hadith la, li mansionn li zeneral. Sak mwa, sak lalinn, gard trwa zour roza. E enn kiksoz etabli, Sahih Bukhari, pena diverzans ant bann savan. Vedir sak mwa, gard trwa zour roza. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot version de Bukhari mem, li dir, gard trwa zour roza dan enn mwa. Enn hasana li miltipliye par 10. E alor, sa trwa zour roza sak mwa la, li kouma roza dan enn an. Savedir, trwa roza ki ou pou garde la, li pou miltipliye par 10, li est égal a 30. Li est égal a, kouma dir, si sak mwa ou'nn gard sa trwa zour roza la, alor kouma dir, pandan enn an ou'nn gard roza. Kisannla pa kontan enn benefis parey? Me kifer nou pa lager lor sa bann kalite kiksoz la? Kifer sa bann kalite kiksoz la nou finn ignore? Nou pou lager lor enn zour roza, landime Shab-e Barat. E enn kalite lager ki, kouma dir, se enn roza nafil, li pou res touzour enn roza. Li, si, kouma dir, pou bann ki, kouma dir, pe lager ki bizin gard li, li pou res touzour enn roza ki pa faraz. Li pou res touzour enn roza ki pa faraz. Me selman, isi, Enn roza ki etabli, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, finn montre nou so benefis, ser frer, ser ser. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, vedir, dan enn hadith ki trouv dan Tirmidhi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Abu Dharr, kan to gard trwa zour roza dan enn mwa, gard roza le 13, 14 e 15." Alor sa hadith la, li vinn konfirm, vedir, si nou pe gard trwa zour roza dan enn mwa, alor li permisib nou gard li ninport ki zour. Li permisib nou gard li komansman di mwa, omilie di mwa, lafin di mwa. Dan ninport ki mwa, nou pou gard trwa zour roza. Me dan sa hadith la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe montre meyer 13, 14, 15 de sak lalinn. Vedir, a sa mem ki apel Ayyamul Bid. Sa mem ki apel roza Ayyamul Bid. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li montre nou ki, li dir le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe kit roza de Ayyamul Bid, vedir 13, 14, 15 de sak lalinn. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, ziska Dhil Hijja. Tou le 12 mwa di kalandriye islamik, so 13em zour, 14em zour, 15em zour, li rekomande nou gard roza ki koni kom Ayyamul Bid. E li pe dir ladan, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe kit roza de Ayyamul Bid, 13, 14, 15 de sak mwa, ni dan vwayaz e ni kan li pa ti dan vwayaz. Subhanallah, pourtan nou kone, Allah finn anlev lobligasion roza Ramadan, roza ki obligatwar. Pandan vwayaz, Allah finn anlev lobligasion lor selwi ki mousafir. Selwi ki dan vwayaz, Allah finn permet li pa gard roza. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou montre nou valer 13, 14, 15, so roza dan sak mwa, mem dan vwayaz, mem andeor vwayaz, li pa ti pe rate. Raporte par Aisha radiyallahu anha dan Tirmidhi, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam kana yataharra sawm al-ithnain wal khamis. Sa enn lot roza ankor ki etabli dan la sunna, roza sak lindi e sak zedi. Sak semenn ena de zour, sak lindi e sak zedi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Aisha radiyallahu anha pe dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe vey pou pa rat roza de lindi e zedi. Ti pe vey sa de zour la pou li pa rate. Pourtan pa ti faraz sa de roza la. Apar roza Ramadan, pena okenn roza ki faraz apre ki lobligasion Ramadan finn vini dan sa oummat la. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe vey roza lindi e zedi. Pou li pa rat sa de zour roza la. Alor, ser frer, ser ser, seki nou pe anvi fer konpran, ki get la sunna etabli. Azordi, konbien dimoun li pa kone mem ki apel roza lindi, zedi? Li pa kone mem ki apel roza Ayyamul Bid. Li pa kone mem sa bann sunna la inn perdi dan so lavi, me ou pou trouv li, li pou lager lor bid'a. Li pou lager dan bann zour ki anbigi. Li pou lager pou gard roza 15em Sha'ban, oubien pou gard roza, vedir landime Mi'raj. Li pou lager pou gard roza, e pourtan sa bann roza etabli la, dapre sunna, pena dan so lavi. Alor, se enn erer, se enn erer. Alor, nou dir, vedir, nou met an pratik sunna etabli de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan, ser frer, ser ser, kan nou get, vedir, koz verti, verti kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn rekomann nou pou gard roza dan Sha'ban. Kan nou get hadith, kan nou ti get hadith, ki ti dir, vedir, e nou pou get, kan nou pou get verti 15em Sha'ban, 15em nwit Sha'ban, kan nou get so verti sa lanwit la, kan nou pou koz lor lanwit, verti lanwit 15em Sha'ban, nou pou trouve ki, alor, enn parmi bann koz, bann verti, se ki dan sa bann moman la, nou bann aksion et elve ver lesiel, ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bann aksion et elve ver lesiel, ver Allah subhanahu wa ta'ala. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo kontan ki kan mo aksion pe mont ver Allah, mo dan leta de ibadat, mo dan leta de roza. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa hadith ki trouv dan Tirmidhi, "تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم." Bann aksion et prezante a Allah sak lindi e zedi. Alor, mo kontan ki mo aksion et prezante a Allah pandan ki mo roza. Vwala kifer li rekomande Sak semenn, lindi e zedi, gard roza. Parski sa de zour la, nou bann aksion mont ver Allah subhanahu wa ta'ala, seki prouv nou, se enn prev, anmemtan enn faida, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li lor setiem lesiel, lor so arsh, arsh ilahi, e Allah subhanahu wa ta'ala, li istawa lor so arsh, e nou bann aksion mont ver Allah, parski si Allah subhanahu wa ta'ala ti partou, pa ti pou ena, vedir, okenn rezon det pou dir bann aksion mont ver Allah, alor, e kouma ena sertin dimoun ena lakonsepsion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, get dan sa hadith la, get ki li dir, dan enn hadith dan Sahih Muslim. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann laport Jannat ouver sak lindi e zedi. Bann laport Jannat ouver sak lindi e zedi. E Allah pardonn sak personn ki pa fer shirk avek Allah. Allah pardonn sak personn ki pa fer shirk avek Allah, ki pa ador kabar, ki pa ador, vedir bann wali, bann pir, vedir ki pa al demande avek bann dimoun pie, ki pa demande avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem apre so lamor. Alor, bann dimoun ki pa kit Allah pou al demann avek kreatir, pou al demann, vedir ed oubien sekour, oubien barakat avek bann kreatir. Tousala se shirk. Vedir bann ki pa dan sa bann aksion la. Bann laport Jannat ouver sak lindi e zedi, e Allah pardonn sak personn ki pa fer shirk avek Allah par parol, oubien dan zot lintansion, oubien avek zot aksion, hein, zot aksion avek lekor, oubien avek larzan, oubien dan ninport ki fason, eksepte enn personn ki finn ena lennmite ant li e so frer. Eksepte enn dimoun ki finn ena lennmite, hein, ant li ek so frer. Allah dir, retard sa de la ziska ki zot rekonsilie. Akoz sa mem nou dir, bann frer, li haram ki nou res, vedir, ki nou ena laenn anver nou frer, ki nou ena lennmite anver nou frer. Parski ki fer? Parski nou pou et prive de sa verti la. Nou pou et prive de sa verti la. Konpran bien, konpran enn kiksoz. Ena enn diferans ant mo pa dakor avek twa lor enn isi, mo diverze avek twa lor enn isi, me mo pena lennmite dan mo leker pou twa. Mo pena lennmite, mo pa enn lennmi, mo pa konsider twa kom enn lennmi. Mo konsider twa kom enn ki mo pa dakor avek twa. Mo pa dakor avek twa lor sa isi la. Mo pa dakor avek twa lor sa parol la. Mo pa dakor avek twa lor sa fason de fer la. Me selman, mo pena lennmite dan mo leker pou twa. Sa li inportan nou konpran. Parski ena boukou dimoun kapav dir ou, alor zot dir, fode pa ena lennmite, me selman apre zot pa dakor avek sa, avek sa, avek sa. Non. Lennmite vedir, mo swet move pou twa. Mo swet to maler. Dan tou kiksoz, mo swet lemal pou twa. Sa ki apel lennmite. Mo kontan trouv twa dan soufrans. Sa ki apel lennmite. Me mo kapav pa dakor avek twa lor enn kiksoz ki to pe dir, me selman mo swet dibien pou twa. Mo fer dwa avek Allah pou twa. Mo fer dwa ki Allah gid twa. Mo fer dwa ki Allah fer twa trouv laverite. Mo fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala epargn twa de bann difikilte. Mo pena lennmite pou twa dan mo leker. Alor, konpran sa bien. Donk, selwi ki pena lennmite dan so leker pou so frer, alor, ser frer e ser ser, parski ena boukou dimoun mal konpran sa kiksoz la, zot mal konpran sa bann kalite hadith la, zot pran sa bann kalite hadith la kom prev, savedir, nou bizin mem aksepte bid'a, nou bizin aksepte shirk, nou bizin pa denons bid'a, nou bizin pa denons shirk, parski ki fer? Parski zot konsider sa kom lennmite. Non. Nou ena degou dan nou leker pou shirk. Nou ena degou dan nou leker pou bid'a. Sa aksion shirk la, sa aksion bid'a la, sa koze ki pa dan so plas la, sa falsifikasion ayat Koran la, sa mo bizin ena degou pou li sa. Sa mo bizin ena degou pou li. Enn dimoun pe falsifie Koran, mo pa kapav montre apresiasion pou li. Mo oblize ena degou pou li. Si enn dimoun pe koz, pe atak loner ou mama, ou dir non, parski li enn mizilman, mo bizin, mo frer sa. Alor non, mo aksepte seki li pe dir, vedir seki li pe dir move lor mo mama? Non. Mo ena degou lor seki li pe dir konsernan loner mo mama oubien mo papa oubien mo garson oubien mo tifi. Me selman, mo demann Allah gid li. Mo demann dwa avek Allah pou li. O Allah gid li. O Allah fer li rezone. O Allah fer li konn laverite. Alor, konpran sa kiksoz la bien, vedir, Pena lenimite, pena degou, pa vedir ki, koumadir, nou bizin aksepte tou foste, nou bizin aksepte tou, nou bizin aksepte tou kiksoz ki pa bon, non. Alor, Allah dir, retard sa de la ziska ki zot rekonsilie. Retard sa de la ziska ki zot rekonsilie, li dir sa trwa fwa. Ser frer, ser ser, alor, gard roza lindi e zedi, get so verti. Allah pardonn selwi ki napa fer shirk avek Allah, exsepte enn dimoun ki ena lenimite dan so leker pou so frer, oubien, vedir enn dimoun, hein, ki ena lenimite pou so frer, oubien ki li pe komet shirk. Ser frer e ser ser, get bann salaf sa oummat la, kouma zot ti konpran linportans sa bann sunna la, raporte par Abdullah, li dir, ki mansione dan Siyar de Imam al-Dhahabi, li dir, "ولا يترك صوم الاثنين والخميس وأيام البيض." Mo papa Ahmad ibn Hanbal, Abdullah, le garson de Imam Ahmad ibn Hanbal, pe dir, mo papa Ahmad ibn Hanbal pa ti pe deles roza de lindi e zedi e ayyamul bid. Vedir, zot ti fer li vinn enn kiksoz ki etabli dan zot lavi. Pa ti pe rat roza lindi, zedi e ayyamul bid. E, ser frer, ser ser, get bann salaf sa oummat la, konsernan enn lot tip de roza, hein, se roza sak de zour, ki koni kom Siyamu Daoud. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih Bukhari, li dir, sawm ki Allah pli kontan, se sawm de Daoud. Enn zour li ti pe gard roza e enn zour li pa ti pe garde. Enn zour li ti pe garde, enn zour li pa ti pe garde. E get bann salaf de sa oummat la, kouma ti konpran e ti met an pratik, raporte par Mu'tamir dan Hilyatul Awliya, li dir, pandan 40 an, mo papa finn gard roza enn zour e enn zour li pa finn garde. Pandan 40 an. Raporte par Yahya ibn Ma'in, li dir, e dan Siyar A'lam an-Nubala, li dir, depi 50 an, Gundar, Gundar se Muhammad ibn Ja'far, li ti pe gard roza enn zour e enn zour li pa ti pe garde. Alor, kifer nou sit tousala pou dir, ser frer e ser ser, alor se, azordi, nou, sa bann sunna la, nou pa lager lor sa bann sunna la. Nou pa trouv linportans pou ki noumem nou etablir sa bann sunna la, me nou pou lager lor bann bid'a. Nou pou lager lor bann kiksoz anbigi, bann kiksoz ki ena diverzans, ena dout, bann kiksoz ki posib li vre, kouma posib li fos. Posib bann ki pe dir li sunna, se zot ki, vedir, se laverite avek zot, e posib, vedir, bann ki pe dir, bann ki pe persiste lor sa inovasion la, zot dan foste. Alor, kouma eski, donk, seki nou bizin sanze, seki nou pe anvi fer konpran, anou met an pratik seki etabli dan la sunna. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li dan nou lavantaz. Li dan nou lavantaz, li dan nou benefis. Alor, ser frer, ser ser, avek sa, normalman, nou retourn avek lakestion de Sha'ban, 15em Sha'ban, vedir, roza 15em Sha'ban, e avan ki nou vinn avek roza Sha'ban, savedir, nou ti dir, nou rapel zot, bann frer, ki selwi ki finn gard roza pandan premie mwatie Sha'ban, alhamdulillah, li pou kapav kontigne gard roza pandan deziem mwatie Sha'ban. Vedir, selwi ki finn garde dan premie kinzenn. Alor, selwi ki, la osi, nou trouv enn lot erer. Ena dimoun pa finn gard ditou roza dan koumansman Sha'ban. Alor la, li pou lager pou li gard roza landime 15em Sha'ban, so lanwit, vedir landime Shab-e Barat. Alor, li tom dan kontradiksion de sa parol di Profet alayhi salatu wassalam, kouma nou ti site, vedir, kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan hadith dan Abu Daoud, "إذا انتصف شعبان فلا تصوموا", kan inn ariv lamwatie Sha'ban, napa gard roza. Alor, Sheikh bin Baz, rahimahullah, li'nn presize, vedir, li finn montre ki sa hadith la pe aplik pou selwi ki pa'nn gard ditou dan koumansman. Sa lanpesman la, li pou selwi ki pa'nn gard ditou roza dan le koumansman de, e sa se enn erer ki boukou dimoun pou fer, li pa'nn interes avek roza dan le koumansman di mwa de Sha'ban, li pou lager pou gard roza, vedir landime 15em nwit Sha'ban. Ser frer, ser ser, roza di 15em Sha'ban, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "فأما صوم يوم النصف مفردا فلا أصل له بل إفراده مكروه." Kanta roza zis 15em Sha'ban, landime, lanwit Shab-e Barat, kouma apel li, sa, li pena okenn sours. Gard roza sa zour la, li makrouh. Alor, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, so parol li kler, dan Iqtida as-Sirat al-Mustaqim, gard roza landime Shab-e Barat, vedir 15em zour Sha'ban, si enn, nou presiz bien, si ou'nn abitie, ou pe gard roza, ou pe vini mem, mem ou gard roza 15em Sha'ban, pena nanye move ladan. Me gard roza avek lintansion ki se landime lanwit Shab-e Barat, se sa ki bann oulama finn dir li makrouh e ki pena okenn asl, pena okenn, vedir sours. Li pena so sours dan la sunna du Prophète, alayhi salatu wassalam. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, أما تخصيص اليوم ال15 منه بالذات فإنه بدعة لا أصل له. Li dir, kanta konsider 15em Sha'ban kom enn zour spesial pou gard roza, sa li enn bid'a ki pena okenn sours dan la sharia. E Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir ankor enn fwa, dan enn lot parol, li dir, seki korek, seki gard roza 15em Sha'ban, ou pran li kom enn lokazion spesial pou la lektir, vedir pou bann ibadat spesial, pou bann lektir de bann soura spesial, sa li pena okenn sours. Vedir li pena okenn sours ni dan le Koran, ni dan la sunna, e sa ibadat spesifik ki bann dimoun fer, sa zour spesifik la, 15em Sha'ban, Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, 15em Sha'ban, li kouma le 15em zour de bann lezot mwa. 15em Sha'ban, li kouma bann lezot zour de bann lezot mwa. Alor, selwi ki sak mwa, li abitie gard roza, Sheikh Uthaymin, rahimahullah, vedir, e fatwa de bann lezot oulama ankor, selwi ki ti abitie gard roza, vedir sak mwa, 13, 14, 15, kouma nou dir taler la, Ayyamul Bid, li kontigne gard so roza normal, 13, 14, 15 du mwa de Sha'ban, mem si li pa'nn gard roza o koumansman. Mem si li pa'nn gard ditou pou enn rezon, normalman, selwi ki'nn abitie, li konn valer du mwa de Sha'ban, li pou gard enn de roza, mem si li pa'nn resi pou enn rezon kelkonk, li pe kapav, 13, 14, 15, Ayyamul Bid, vedir dan le mwa de Sha'ban, alor, avek lintansion Ayyamul Bid ki li ti abitie garde, li garde, li kapav garde, me seki normalman pa dapre sunna, se selwi ki pou gard roza avek lintansion landime, lanwit, vedir 15em Sha'ban, ser frer e ser ser. Alor, sa sete konsernan roza 15em Sha'ban, e alor, inshallah, demin, nou pou koz konsernan lanwit la limem, eski li ena enn verti, eski li pena verti? Nou pou sit parol bann oulama konsernan eski nou pas lanwit la dan ibadat oubien non, e osi, inshallah, an seki konsern lakestion de ziyarat kabaristan, eski li mashrou sa lanwit la, eski ena li sa lanwit la, vedir spesifikman, vedir kouma latradision se sertin nou bann frer e ser, vedir a Lil Moris e dan boukou bann lezot pei ayer, ki sa lanwit spesifik la, alor, enn parmi bann ibadat spesifik seki zot fer, zot al rann vizit kabaristan, inshallah, demin, e dir nou pou detay sa, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans, ki li akord nou lakonpreansion de din, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, nou etablir sunna dan nou lavi, ki Allah gard nou lwin kont bid'a, ki Allah gard nou lwin kont legarman, ki Allah gid nou lor sirat al-mustaqim, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou nou bann erer ki nou finn fer par lignorans oubien par neglizans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat, nou bann bon lintansion e nou bann bon aksion, vedir ki nou pe fer, e li rekonpans nou seki li finn promet, e par so rahma, par so pitie, e li fer nou rant dan le meyer de so bann jannah. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. Alor, inshallah, nou pou inform zot, petet, zot, e si pou ena, si toutfwa pou ena kik sanzman dan nou program de demin, nou pou inform zot, inshallah, posib pou ena, posib pa pou ena, e inshallah, nou pou met zot okouran. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.